Alárẹ̀mú Alárẹ̀mú sórí pé mo wà lọ́dọ̀ rẹ̀ ọmọ akọrin ní kí olówó ọkùnrin takuntakun Dr. Látúnjí o Àrẹ̀mú o ọmọ tá a pa lè ń pe lálélúọ̀yà ẹ̀kú àpọ́nlé ọmọ akọrin mo mọ̀ ọ́n lóore ẹ̀rí mo rò pé a máa ríra lájàṣe Porto-Novo ní bàbá mo fẹ́ wá kí yín sílé mo retí yín lánàá o mo rò pé a máa ríra náà ní bàbá mo fẹ́ rí yín mo fẹ́ kájọ ríra wa kájọ fojú rinjú lẹ́ọmọ tá a pa lè ń pe lálélúọ̀yà Olúbísí aláró tó ní mẹ́tọ́ lẹ́sìn ẹ̀sọ́ mi yẹ tápà ọmọ àfàmùsèlú òbí ìjà ọmọ àfàrọ̀ dáná kúlíkúlí orí èmi yà kí tápà ìgúnnú rojú èmi ṣe ti tápà mo ṣe ìgúnnú lákìjọ níbi kíní ń gbèsè kíní ẹ jẹ́ kí kíní ọmọ gbádùn ara wọn lọ omi kan wá ń bẹ nílẹ̀ tápà omi yàmíyà gan ní jẹ́ bàbájọ jí ká mọ́ gbára wa lágbá tápà mo lò wọ́wọ́ mo mú wọlé ọ̀yà èrò kẹ̀ǹgbà wọn ò gbọ́dọ̀ wẹ̀yìn wo ẹni tó bá wẹ̀yìn wo ní déléwí òró ni wọ́n sin tápà lálẹ́ ọ̀yà mo pé gbogbo nyàlẹ̀nyàlẹ̀ tó bá yan tápà lálẹ́ wọ́n á sinmi agbájá irú àtúbá àlùbọ́sà àtúbá ìgbàntòrú àtúbá Alárẹ̀mú o orí ilé tápà làwà dáadọ́ bàbá tápà dọ́yà bàbá tápà dọ́yà odò ọ̀yà ọ̀jìnà mọ́ o bàbá tápà dọ́yà tápà ejinana babo. ẹ̀rí ẹ̀yin lọ́mọ sọ́kọ́ kúbẹ̀ láàjì búkú bá wò ní ìtàpá wọn sí wọn súnmọ́ sí nínú ilé bàbá rẹ̀ tó bí ọlọ́mọ gangan ọmọ tápà lè pe lálélúọ̀yà orí ìjọ tí mo gbọ́ pé tápà á kú wọ́n ní ń wọ́ tutù òwú wá wọ́n ní ń wá fara oyin wọ́n wá ní kí n bá wọn wẹ́ni tí ọgbẹ́ ẹlẹ́ lókìjọ.